الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. Вайна ма-хаъара, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь дуьнен чу ваьллачу, беркате хилла болчу РабиӀул-Аввал бутт чохь ду вай. Оцу бутт чохь къаьсттина пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салаваташ дехкар, алсам даккхар, Делан Элча хестош, Делан Элча вуьйцуш а, байташ ешар, мовлат ешар эр ду-кх вай, масала, нохчийн маттахь аьлча. ТӀаккха и вай салават диллар, мовлат ешийтар а, цу дуьхьал Дала вайна, тӀаккха даккхий диканаш деш, Дала вайна боккха мел луш йолчу Ӏамалашха Ӏамал ю иза. ТӀаккха Дала вайга дина лаьтташ амр ду, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дукха дилла, тӀаккха шаьш дуьллуш долу салават алсам даккха аьлла. Ткъа шена дуьллуш долуш долу салават вай иза алсам даьккхича, вай шена салават диллича, вайна хуьлуш болу мел, вайна Дала деш долу диканаш Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха дийцина вайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь боху: «من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا». Милла велахь шена цхьа салават диллина верг, боху Элчано, Дала цунна дуьхьал 10 къинхетам беш бу хьуна цунах. Кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена цхьа салават диллинарг милла велахь а, Дала цу дуьхьал цунна 10 дика яздеш ду хьуна, 10 вон цунна тӀера дӀадойуш ду хьуна, 10 даржехь са воккхуш ву хьуна иза, боху. ТӀаккха цхьа оза ахьа Делан Элчанна салават диллича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай дуьллуш хилла долуш долу салават, иза алсам даккхар, иза вай сов даккхар, цу тӀехь вай сутара хилар, иза вайгара дино лехна йолуш йолу, сийлахь йолуш йолу, беркате йолуш йолу Ӏамал ю иза. Ӏелам наха боху, Дела реза хуьлда царна массарна, тӀаккха бусалба наха Делан Элчанна дуьллуш долу салават алсам доккхур ма дац хьуна, боху, Дала царна тӀера гӀайгӀа, бала, сингаттам дӀаайбиний бен, Дала царна диканаш сов дехний бен. Цундела Делан Элчанна салават диллар, Ӏалайхиссалату вассалам, сов даккха дезаш ду вай. ТӀаккха къаьсттина пӀераскан буьйсаний, пӀераскан дийнахьий дуьллуш долу салават хьокъехь аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена пӀераскан буьйсаний, пӀераскан дийнахь салават диллар сов даккхалаш, аш шена пӀераскан буьйсаний, пӀераскан дийнахь дуьллуш долу салават шега хьа а деана, хьалуш ду шуна, и шена хьан гучудоккхуш ду шуна, ша духадерзош ду шуна иза, аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пӀераскан ди, буьйса а доцуш, кхечу деношкахь вай дуьллуш долу салават а, тӀаккха салам хьокъехь: «إن لله ملائكة سياحين في الأرض». Баккъалла а АллахӀ Делан лаьтта букъа тӀехь лелаш малайкаш ду аьлла, Дала шайна тӀебиллина цхьа болх болуш. И хӀун болх бу аьлча, «يبلغوني من أمتي السلام». Шен уммато шега кхоччуш долу салам-маршалла, шена дуьллуш долу салават, иза шега хьакхачадеш, и хьакхачор болх Дала шайна тӀебиллина, тӀаккха лаьтта букъа тӀехь малайкаш ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчанна салават диллар, Ӏалайхиссалату вассалам, сов даккха деза вай, Делан Элча, Делан салам хуьлда цунна, везар, цуьнан суннатана тӀаьхьадазар, тӀаккха цуьнан дахар довзар, оцу тӀехь сов долуш хила деза вай. ТӀаккха мовлат оьшучо мовлат ешийтар, салават дуьллучо салават диллар. ТӀаккха оцу Ӏамал тӀехь вай нагахь санна сов довлахь, Делан Элчанан, Делан салам хуьлда цунна, суннатехь вай нислахь, Дала дуьне а, эхарт а декъал дийр ду вай. ТӀаккха Фахруддин Разис, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, ма-аллара, Делан Элча хестош, Делан салам хуьлда цунна, байташ еш нах вовшахкхеттачу меттехь, тӀаккха оцу меттехь ахь юкъе хӀоттийна долуш долу хи делахь, юкъе диллина долуш долу туьха делахь, юкъе диллина долуш долу даа хӀума делахь, боху Фахруддин Разис. ТӀаккха ахь юкъе йиллина йолуш йолчу хӀуманах беркат сов долуш дӀагӀур ма ду хьуна, и хӀума ахь йиъна йолуш йолу, и мовлат юкъехь леттина йолуш йолу хӀума нагахь санна ахь юахь, оцу хӀумано хьан кийрахь, оцу хьан кийрахь ша мел летта АллахӀ Деле хьуна гечдар доьхуш, везан Дела, хӀокху хьайн лайна гечде бохуш, цо гечдар доьхур ма ду хьуна боху. Цундела Делан Элча хестош мовлат ешийтар а, тӀаккха Делан Элча хеставар а, Делан Элчанна салават диллар а, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь беркате хилла йолуш йолчу Ӏамалшха Ӏамал ю-кх иза. Цу веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Элча везарехь, Элча вовзарехь, Элчан суннатана тӀаьхьадазарехь, Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салаваташ сов дахарехь АллахӀ Дала садо хуьлда-кх вай. والحمد لله رب العالمين.